Чаз виридаз малум тирвал, алай йисуз чи хайи СтӀал Сулейманан тӀварцӀихъ галай райондин 90 йисан юбилей къаршиламишзава. Чи район Кьиблепатан районрикай лап чӀехи район я. Ам сифтедай чи халкьдиз Кьасумхуьруьн район яз чизва. Чи чӀехи шаир СтӀал Сулейман дидедиз хьана 100 йис тамам хьунихъ галаз алакъалу яз, 1969 лагьай йисан 12 лагьай майдиз Кьасумхуьруьн райондиз СтӀал Сулейманан тӀвар гана. 90 йисан къене чи СтӀал Сулейманан районда еке дегишвилер кьиле фена. Сардархуьряй ДаркӀушрал фидай цин турбаяр кардик кутазва. Алкьвадрал Гьасан эфендидин музей эцигна. Цмурдал Гъалибвилин музей ва цӀийи школа кардик кутунва. Мевер минеральный яд акъудай цӀийи завод эцигна. Шаир СтӀал Сулейманан музей цӀийиз эхциг хъувуна. Эминхуьре цӀийи школа эцигнава. Райондин кьил Нариман Шамсудинович кьиле аваз, хуьрера еке дегишвилер кьиле фена. Ида агьалийриз къулайвилер яратмишзава, абурун гуьгьуьлар шадарзава. Йисалай йисуз чӀехи ва гуьрчег жезвай СтӀал Сулейманан районда эцигунин, аваданламишунин рекьерай иллаки еке кӀвалах тухванва. Чи район вилик тухванвай ва исятдани тухузвай райондин кьегьал рухваяр чна садрани рикӀелай ракъурна виже къведач. Ибурук Алкьвадар Гьасан эфенди, Генрих Гасанов, академик Абдусамед Гьусейнов, стхаяр тир Шайдаевар, Халкьдин Собранидин депутат Гьамидуллагь Исмаилович Мегьамедов, Госдумадин депутатар хьайи Асан Нюдюрбеков ва Мамед Абасов, яргъал йисара ДГУ-дин ректор хьайи АбутӀалиб Абилов, жегьил алим Заур Алисултанов ва масабур акатзава. Чи район гуьрчег тӀебиатдалди кьетӀен чка я. Къайи булахар, цуькверивди безетмишнавай яйлахар, михьи гьава, гурлу вацӀар, тамар, дагъларин макандин абурни я девлетни. Ихьтин тӀебиатдин гуьзел шикилар акур инсандик, гьелбетда, кьетӀен гьиссер акатда. СтӀал Сулейман халкьдин шаир, Дагъустандин девирдин литературадин диб эцигайди я лугьун тӀимил туш. СтӀал Сулейман хьиз са шаирни а саягъда гьакьван фад кесиб лежбервиляй тӀвар-ван авай шаирвилиз хкаж хьанач. Шаирдин и лув гунин себебрикай кьилинбур советрин власть гъалиб хьунни адан вичин ачух хьайи бажарагълувал я. СтӀал Сулейман Гьасанбеков виликан Куьре округдин, гилан Сулейман-Стальский райондин Агъа СтӀалрин хуьре 1869 лагьай йисуз дидедиз хьана. Адан буба Гьасанбега вичин хцел чӀехи бубадин тӀвар Сулейман эцигна. Сулейманан аялвал гзаф туькьуьл ва четинди хьана. 15 йис хьайила адан буба кьена. ЦӀийи кьилелай етим хьайи гададин хиве гила еке хизан гьатна. Хуьре ийидай кӀвалахар авачир. Вич хьтин бахтунихъ къекъвезвайбурухъ галаз 13 йис хьанвай Сулейман Дербентдиз рекье гьатна. Гьар жуьредин халкьарин культурадихъ галаз таниш хьайи, гьар са агьвалат, акур гьар са затӀ хъсандиз рикӀел хуьз алакьдай Сулеймана гьеле гьа гъурбатда авай вахтара вичин шиирар туькӀуьрзавай жеди. Куьреда авай гьаларини шаирдин рикӀиз тӀарвал гузвай. Ада вичин манияр халкьдикай чуьнуьхнач. Адаз кӀел-кхьин чидачир. Амма адан алакьунар, кьатӀунар савадлу инсанрилай усал тушир. СтӀал Сулейманан яратмишунрин рехъ ихьтин вахтариз пайиз жеда: гъурбатда авайла туькӀуьрнавай шиирар, сатирадин ва муьгьуьббатдин шиирар, инкъилабдиз, азадвилиз, граждан дяведин йисариз, тербияламишуниз бахшнавай шиирар, цӀийиз хьанвай властдин социализмдин тариф ийизвай, куьгьне уьмуьр пислемишзавай. Шииралди Сулеймана инсанрик гьерекат кутазва, абуруз уях хьухь лугьузва. Эй, юлдашар, жемир гъафил, ахварай аватун хъсан я, дад юлдаш, на ахъая вил, гъавурда гьатун хъсан я. Шаирдин яратмишунра кьетӀен чка насигьатдин чӀалари кьазва. Чир жеч инсан акуналди, гафар зурбаз рахуналди, гьар са касди чӀугваз жафа, анжах гьадаз дад гуда фа. ЧӀехи шаир ва ватанперес Дагъустандин эдебиятдин классикрикай сад я. СтӀал Сулейман хьайидалай инихъ 150 йис тамам жезва. 2019 лагьай йис чи районда СтӀал Сулейманан йис яз малумарнава. И кар фикирда кьуна, ЦӀийи хуьруьн юкьван школада виридан рикӀ алай шаирдиз бахшнавай хейлин мярекатар кьиле фена. Октябрдин вацра шаирдин кӀвал-музейдиз экскурсия школадин руководстводи тешкилна. Аялар патал экскурсия гзаф менфятлуди хьана. Лезги халкьдин мисалда лугьузвайвал, гьуьлуьн дад дадмишун патал са хупӀ яд хъун бес я. Шаирдин 150 йисаз талукь «Цлан» газетрин конкурсни тешкилна. 12 лагьай февралдиз устаддиз СтӀал Сулейманан эсерар кӀелунин конкурс кьиле фена. И конкурсда кьвед ва 11 лагьай классрин аялри иштиракна. 11 лагьай февралдилай башламишна 17 лагьай февралдалди чи школада дидед чӀалан тарсарин гьафте хьана. И гьафтеда лезги чӀалан муаллимри ачух тарсар ва чӀалазни чӀехи шаирдиз бахшнавай мярекатар тухвана. СтӀал Сулеймана чак лезгийрин милли руьгь кутуна, лезги чӀалан девлетлувал къалурна. Шаирди лезги миллет вири Урусиятдиз, гьатта къецепатан уьлквейрани машгьур авуна. Зурба шаирдин экуь къамат, тӀвар, чӀал гьар са лезгидин рикӀе гьамишалугъ яз амукьда. 20 лагьай асирдин Гомеран тӀвар къазанмишна на, Сулейман, баркалла ваз цавун аршдиз хкажайдай чи Лезгистан.